Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe neuduek indatu teuh hana jeuet tabri teuk mubée teuma nyang tateupeue. Teuma nyang geukheun keupeuntengan nasional Aceh nyoe keu nyoe. Teuh dumpeue kana tanyoe. Péng na péng droe teuh, peunan basa na basa droe teuh, basa droe phon paih phon. Nyang keujeuet meunyoe tadeungoe, meunyoe dikheun bugom nyan peunan suku Aceh nyan payah tadot. Tu lam péng Aceh jilée na suku, na tali, na rupiah. Saboh rupiah nyang paleng rayeuk, suku nyan siteungoh rupiah, tali siteungoh suku. Tali 25 sen, suku 50 sen. Teuma meunyoe takheun ureuëng Aceh nyoe suku, di Aceh nyan na 11 boh basa, 19 boh suku. Nyang keujeuet peugah, di Aceh na ambang peudeueng cap 19 lam jaroe raja. Cap 19 cincin lhée boh suku kan. Teumasok Gayo, Kuluet, Teumieng nyan peunan, Aneuk Jamé, Tinabang. 19 boh suku. Nyang keujeuet bék turot-turot dikheun bugom suku Aceh nyan. Nyan 19 boh kutu tu, 19 boh suku. Tiep saboh bansa nyoe nyang rayeuk na suku jih miyueb. Mai miak peuduek dia suku-suku. Jeuet tateurimong. Nyang keujeuet meunyoe peuduek indatu teuh han jeuet tabri teuk nyan. Nyang di peunan di Teumieng na peunan na sultan droe, na keurajeuen droe, mi istilah jih, mi istilah lam basa awai, mi lam basa raja, mi lam basa jinoe na gubernur droe Teumieng. Di Kuta Canai na gubernur droe. Geudeh bak Aneuk Jamé meunan cit na gubernur bakan, tahu ureuëng geuseutôt nyang keujeuet basa meulawok-lawok. Meunyoe di Takeng, meunyoe di Kuta Canai basa Gayo meulawok, basa peunan, meunyoe di Kuta Canai basa Karo meulawok ngon ureuëng Aceh. Meunyoe di Teumieng lantaran toh basa Meulayu, tikhan toh basa Meulayu meulawok ngon basa Aceh. Meunyoe keudeh u Bakongan keudeh basa Batak meujampu ngon basa Aceh. Jadi, diseutôt lantaran keuadelan cukup sempurna gét lé di Aceh, masa keurajeuen indatu geutanyoe, maka diseutôt nyang keujeuet jilée, meunyoe lam istilah peunan istilah bahasa ureuëng awai kheun awak gata hana muphom basa nyan. Tumpom boh gadong tiek boh birah, raja nyang hana meutuwah han jeuet tameubahagia peugah. Seubab ureuëng Karo nyan geulakée droe geutundok u miyueb Aceh nyan. Nyang keujeuet jilée, nanggroe Aceh nyan, nyan na hana geulheueh saboh meuseujid di Sikambeng jilée, meuseujid Hindu nyan peunan kuil geupeugét keu meuseujid hana geubri lheueh. Jadi meunan cit di Idi na teupekong nyang hana geubri lheueh keu meuseujid, sabab ngat tinggai dasar. Mandum ureuëng teujak u Aceh hana tom peureunah geupeutamong Islam, ureuëng nyan jak tamong Islam. Peue jeuna peue kléng. Indom nan indah indatu geutanyoe. Nyang keujeuet meunyoe peukara peunuduek nanggroe segala macam nyan, ulée sagoe wilayah nyan hana pat jih, hana pat tulak anso nyang kana peunuduek indatu droe cukup gét rapi. Nyang keujeuet lôn peugah, jilôn kira-kira peunan lôn meukeun tombong. Keuman saboh nyan ka lôn rawon, adak bak awak gata na lôn jak saweue walaupun tiga titép, tiga kilat lagée nyan. Tapi beureupeue sang gohlom na tateumeung lam donya nyoe keuindahan, adab, sopan, akhlak, segala macam hidup nyang ka geutuson bak indatu geutanyoe han tateumeung. Nyan awak gata nyang ka lheueh jak tapeurati keudroe teuh. Nyan meunyoe reuta-reuta awak Pakistan ureuëng Islam cit na, Arab ureuëng Islam cit. Meunyoe tajak reukeue gob watée bungkôk kan, ditanyong, "Keupeue lé bungkôk-bungkôk droe lagée nyan kajak?" Bukan mangat that kah ikheun. Man watée tapeudupat keu lagée mie keunoe aweuek. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullah. Abu, lôn keuneuk teumanyong peukara hubungan internasional dalam perjuangan, ya kan? Bunoe Abu ka lheueh neupeutrang pakriban dalam geutanyoe muprang nyan, pakriban neuduek seunjata dan pakriban peunteng seunjata nyan. Jinoe lôn keuneuk tanyong peukara hubungan internasional ngon sokongan nanggroe-nanggroe luwa ateueh perjuangan Aceh meunan kan. Sabab dari awai kan Wali Teungku Muhammad di Tiro geupeukeue ata nyan watée ureuëng nyan geupeubuet-buet perjuangan Aceh Merdeka. Ureuëng nyan aktif geumita sokongan internasional. peu kheueh nyan dari organisasi internasional ataupun dari nanggroe-nanggroe internasional kan. Tapi watée ka dudoe-dudoe le that tadeungoe nanggroe nyoe ka sokong Aceh Merdeka, nanggroe jéh ka sokong Aceh Merdeka. Tapi geutanyoe hana tateupeue peu kheueh ata nyan beutôi atawa han meunan. Jadi, meunyoe Abu jeuet neupeutrang nyang Abu teupeue lam peukara nyan. Lheueh nyan, pakriban ata nyan, peu kheueh mantong peureulée dalam geutanyoe peubuet-buet peujuangan Aceh Merdeka jinoe meunan, peu kheueh ata nyan mantong peunteng, mantong peureulée tamita sokongan dari luwa atawa jeuet geutanyoe peubuet-buet lagée sari keudroe-droe geutanyoe mantong. Teurimong geunaséh Abu ateueh pelajaran nyang ka Abu jok keu geutanyoe mandum malam nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peukara neuduek di luwa nanggroe, di wali neumé-mé meucadat nyang phon that nyak ahli Indonesia, neupeubeudoh bansa Aceh. Nyang tujuan beudituri geutanyoe beubansa, teupeu bansa geutanyoe bansa enti tapeugah, lagée tapeugah meuteujih jih, aneuëk Teungku Hasan Tiro, aneuëk Teungku Beureueh. Jadi mandum ureuëng gohlom tapeugah ka ituho. Gohlom tapeugah ka ituho. Teuma nyang paleng dikeue di geutanyoe payah taseumike, geutanyoe ngon awak donya nyoe hana saban. Meunyoe uroe jih kon, meunyoe jinoe mungken ka dak saban. Teubeuet uroe jih kon meusaboh donya difiteunah keu Islam, nanggroe Islam mandum dipuk-puk, dipeuhanco. Jadi Islam lam teurimong fiteunah sabe. Teuma jinoe insya Allah neubi lipoh ureuëng ka sadar hanjeuet teurimong lé fiteunah keu agama po. Mami jilaikan payah taseupiké sabe, meusti lagée dipoh Afghanistan, dilakée peulindongan bak PBB, dipoh Irak, dilakée peulindongan bak PBB, dipoh peunan Libya, dilakée peulindongan bak PBB. Jadi geutanyoe nyan kafé geukheun. Jadi kafé nyan di jih tapeucaya hanjeuet, tapi tameungon payah. Pakon payah tameungon? Kuasa bak jaroe jih. Nyang keujeuet di wali jilée geupeugét propaganda keunoe keudeh. Jadi peunan ngon donya nyoe geutanyoe tameungon peureulée that, tapi tapeucaya hanjeuet. Meunan cit geutanyoe payah tapeugét laén-laén, tu hakikat nanggroe geutanyoe Islam. Jadi di gampông ngon luwa nanggroe payah tapeugét. Meunyoe di luwa nanggroe, meunyoe tapeugah nanggroe Islam, han ditém bantu. Meunyoe di dalam nanggroe, hanjeuet meuiseuk daripada huköm po teuh. Dua boh kitab nyang neukeubah lé indatu teuh, firman ngon hadis nyan hanjeuet tabeuiseuk. Meunyoe di luwa nanggroe payah tablek-blek bacut tahu, tahu geutanyoe peureulée keu ngon. Jadi nyang keujeuet di wali sidroe seupôt sang-sang lagée siteungoh seumeungeut, padahai kan seumeungeut beugeutanyoe beutamuphom. Jadi luwa nanggroe jiôh leubeh peunteng, peunan cit teutakira, meunyoe lagée buet geutanyoe, seupôt geutanyoe meunoe, teunaga ubeut seunyata hana ureuëng dit. Jadi payah tamita sokongan bak ureuëng donya. Nyang keujeuet di ureuëng luwa nanggroe, na atau tan geupeubuet ureuëng luwa nanggroe, peue na meuhubongan, na geutreun u lapangan, na dalam seu, peue jih tagalai bak NGO lé bak takheun bak rayeuk-rayeuk that. Na jideuwa berarti di ureuëng luwa nanggroe na geupeubuet. Di ureuëng peunan, di ureuëng di dalam nanggroe meunan cit. Peue na peunan deuh buet ureuëng luwa nanggroe, peue na nyang ka geupeugah keu bansa Aceh ka. Kan jak poh teuntra, jak poh polisi. Peue nyang ka jeuet, peue nyang jeuet geupeugah, dikureueng-kureueng meusi na, iék meubandera meujan-jan meuteujih lagée ureuëng di Malaysia nyan. Ureuëng Malaysia cit leubeh mudah geupeubuet daripada ureuëng luwa nanggroe. Daripada ureuëng lam nanggroe, leubeh mudah ureuëng di Malaysia. Sabab jih, adak geupeugah ulang-ulang thon nyang hana saboh peukara, di Malaya, bata beulam tom, bata beulalang kubur lam sawét. Meusi beuna deuh buet. Meunan cit di dalam nanggroe, beuna keu meutuléh iklan. Paleng kureueng beuna meutuléh lagée-lagée bak ulée tutoe ureuëng nyang bata beukah. Jadi peukara luwa nanggroe that peunteng cit. Jadi, numpat saban peunteng meunyoe meunoe lagée geutanyoe peubuet ibadat. Ibadat nyoe na nyang tapeubuet meuteuntée jeuet beurangkapat. Na nyang tajok tapeubuet musibah teumpat, jeuet barang watée, jeuet barang keujam watée. Na nyang tapeubuet musibah teumpat, musibah watée. Seubab nyan peukara buet ibadat. Kemudian pertanyaan selanjutnya, Keu struktur nanggroe geutanyoe, Abu. Kiban nyang seuneulheueh awai sigohlom keujadian lagée uroe nyoe hana eksekutif nanggroe, hana peulaksana nanggroe, sehingga tapeugah seucara gamblang, geutanyoe hana peumeurintah, hana soe peujalan nanggroe. Nyoe dari sagoe intelektual ataupun sagoe ureuëng carông, ramé geutanyoe nyang dari Aceh nyang kamoe simak, na kapasitas untuk geubri saran, untuk geubri konsep, untuk geusampaikan ide yang memang cocok untuk tajalankan nanggroe. Cuma uroe nyoe eksekutif geutanyoe nyang hana geutanyoe. Jadi, pertanyaan kamoe, na ka, ataupun dipat ka, ataupun pat terakhir eksekutif geutanyoe Aceh nyan. Sampai uroe nyoe, apa nan? Sampai dengan kondisi uroe nyoe takalon memang lagée hana soe peujalan Aceh. Ngon bék lé lôn panyang, mungkin nyan mantong lé pertanyaan Abu. Kamoe harap peunutôp dari Abu. Mudah-mudahan bermanfaat keu kamoe bandum. Meunoe. Keu bandum peserta, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan gata nyan memang bak muka that. Jadi, maka neupeugah 4 Desember oleh peunan, oleh wali pernyataan, peunan teudong peunan Keurajeuen Aceh bak thon, lantaran lheueh syahid Teungku Chik Ma'at di Alue Simi Tangse, meuhana salah lôn lam ban ditamong buleuen Desember cit syahid, tanggal lôn ka tuwoe, ka rupa-rupa ingat, maka neupeugah peunyata peunan tanggal 4 Desember wali neupuwoe roh ureuëng Aceh bak thon. Teuma peukara, peunan peukara kondisi peumeurintahan, huköm, undang-undang di Aceh beutateupeue hana kureueng sapeue ka leungkap na. Manyang na tanyan na teupat keu pat bak dayah. Nyang keujeuet, pakon jih watée referendum uroe jih ureuëng ka cukup meusaboh, teuma cit tinggai ijak awak luwa nanggroe jitanyong teuk, toh peunan, bak jitanyong bak ureuëng Aceh, soe ka piléh peumeurintah Aceh atau peumeurintah Indonesia. Watée nyan watée lôn adat naleueng dipiléh peumeurintah Indonesia. Teuma pakon jeuet neupeugagal lé po teuh, lôn po teuh lisek ateueh sigala lisek habéh trok siôn bulée bak manusia nyan neuteupat, sineuk aneuëk kayée lam ateueh rumoh bumoe neuteupat dan sikrek sineuk anoe lam lungkiek batée raya neuteupat lé po teuh. Meusti jih meusan kira lam watée nyan beuna meusambong laju dipeugah referendum buet awak luwa nanggroe tu. Peugah referendum nyan han keumah keudroe teuh. Lagée Soviet na si keukuasaan rayeuk jih, jih peugah baroesa ju keudroe. Padub-padub nanggroe, padub-padub nanggroe nyang ka iboh merdeka jih, peugah ju referendum keudroe hana peucaya PBB. Geutanyoe payah, sabab geutanyoe keukuatan ubit that. Lagée teuma. Jadi, meunyoe watée nyan ditreun awak luwa nanggroe jak peugah referendum meunang nanggroe Aceh, teudong nanggroe Aceh beutateupeue ubena ulama mungken han seulamat lé di Aceh nyan beutateupeue. Pakon jeuet meunan? Meusti jih ban lheueh peugah referendum di Aceh, otomatis meunang ka teudong nanggroe Aceh, ka teudong bansa Aceh, ka teudong lagée sek lagi. Mantong lé nyan kan peugah pemilihan umum, ban tapiléh menteri-menteri segala macam tapiléh. Di ureuëng Aceh, pusaka indatu teuh cit peunan adat bak Po Teumeurhom, huköm bak Syiah Kuala. Syiah Kuala nyan ulama. Jadi bak jaroe droeneuh nyan meulumpeue. Jadi ban peunan ban teudong nanggroe Aceh nyan peugah pemilihan jadi mata ureuëng Aceh mandum beutateupeue ateueh ulama u dayah. Nyan geujeuet peucaya. Dumpeue peukara meugisa bak ulama. Meunyoe ulama nyan di droeneuh nyan neujak beuet dari manyak neukan jak meuinda ileumèe mandum dari Quran ngon hadis. Dan geupeujeulaih ngon kitab-kitab meuribèe macam kitab tu. Asal dari hai firman dan hadis. Teuma hana geutu'oh politik, hana geutu'oh bisnis, jih hana bisnis dumpeue na leungkap lam Quran bak lé po. Tapi untuk layan nyang hana-hana, hana mungken. Teuma di nyang peureulèe pangkat, peureulèe péng, peureulèe nan jih, munafék-munafék jih pané meuteumeung sapeue lom. Yeh, pat ka keujadian di Afghanistan. Teulheueh dipoh pak loyak nyan, Peunan teudang, peunan Taliban nyan di Afghanistan. Munafék-munafék lam lungkiek jih nyang poh peunan, nyang poh peunan ureuëng-ureuëng peumimpin Islam mandum nyan. Meunan cit di Irak, meunan cit Libya, kalon maté di jih. Teuma di Aceh bak tateupeue beureukat neubi lé Po, neupeusé awaknyan ilée nyan. Neumubi keuadelan lé Po teuh. Nyang keujeuet nyan hana peue tagunda. Su atra cit tinggai peutimang mantong teuh tanyoe. Cuma atra teuh ka ikot mandum hana lé. Tameujeuet-meujeuet peue jeuet, na lé cit tanoh mantong tubor. Meutok bak tanoh nyang meuilanya bak tateupeue. Nyan jinoe meunyoe ureuëng meuhana baja jipula badée lom. Jadi mandum ilanya kon atra ibuet di miyueb bumoe mantong ikot tu ateueh bumoe nyang peunan rusak bana. Teuma nyang keujeuet hana payah seumiké. Teuma mita peugah hana makna untuk i luwa nanggroe. Hana mungken geutanyoe meusti untuk tamuprang nyan tapeugah beudé keudroe teuh, dumpeue keudroe teuh nan talawan awaknyan. Hai deungon keunak Po leubeh mungken. Pakriban teuh takalon di peunan di Afghanistan. Di jih leubeh rayeuk nanggroe dari geutanyoe, leubeh ramé ureuëng daripada geutanyoe dan leubeh nekat ureuëng, leubeh kukoh iman ureuëng nyang geutanyoe. Inoe na sidroe dua nyang na iéleumé api, peunan bai jak peugah proposal untuk mupèng 3 juta. Ijok 1 juta, ijok untuk jak peugah proposal untuk meueng 3 miliar. Ijok 1 miliar mantong ka jeuet. Jak peugah proposal 300 ribèe, untuk meueng 100 ribèe mantong ka jeuet. Ada hana, ada han ka na cit. Teuma pane mungken geutanyoe peunan nyang peunan untuk tapeulaksana nyan deungon lagèe nyoe laju. Meuhana tamita geuniréng. Nyang keujeuet mandum dumpat beunteng meuteupeu. Mana cit gampông. Di gampông peunan han ék tapeubuet peue laén, budaya droe teuh payah tajaga. Budaya peue nyang ka geukeubah bak indatu teuh? Peunan aneuk murit, horeumat gurèe, ureueng tuha, peunan horeumat peunan aneuk miet muda, aneuk miet muda horeumat ureueng tuha. Meunan cit lam bahasa. Mi, sikureueng-kureueng mi na ureueng Aceh nyang peunan nyang diduek peunan lam kawan ureueng Aceh peugah haba bahasa Indo nyang payah tategur. Nyang keuh ureueng nyang peureute peubloe nanggroe, nyang peubloe bansa. Taweuek, beutateupeue gadôh saboh-saboh bansa phon gadôh budaya. Teuh gadôh basa, teuh gadôh budaya ngon bansa. Bansa-bansa teuh lengkap, ubena Mongolia, segala macam duman dum na ka hanyot di ateueh rhueng bumoe nyoe. Jadi, nyang keujeuet, ka gohlom peugah meunoe lagèe ibadat, dumpat peureulèe tanyoe nyan. Teuma bak nyan mita hai prang sabi nyan kan, bukan kan saboh ibadat nyang paleng rayeuk. Tapeudong keubeunaran, tapeuhanco keuzaliman. Teuma ata nyan Cina janji Po dua kul jalan aku kan. Toh kamoe pitu. Teuma pajan keu geutanyoe. Di geutanyoe payah tapeusadar droe, ka lôn peugah leubeh. Geutanyoe saboh bansa nyang paleng angkoh. Hana that roti saboh. Tapi nyang keuh geuyue jajah bansa paleng hina lé Po teuh. Geubi peulajaran. Nyang keunan na kada lôn jaweueb. Klée nyang keujeuet ureueng lôn peugah, geutanyoe tapike sabe keu ramé ngon keu diek musoh. Jadi ureueng tapeusaboh, tapi ka taturi. Nyoe nyang tukang mak aweuek, nyoe tukang sek boh panah, nyoe tukang peunan, nyoe peunan tukang peunan aweuek, nyoe tukang idang. Jadi cukôp ka adil lah bang tanyoe beu lé Po teuh. Jadi neupeumeri ureueng. Teuma nyang sabagian nyang ka khianat that di Banda Aceh lôn kira nyan cit hana di jih payah mita dari nyoe, u langèt meunyo ka meusaboh ureueng Aceh nyan. Nyan malek na teupeue peue ikheun mak lôn thôn 98 nilai. Ikheun, hai Teungku, idroeneuh neuwoe gisa bak neuheun keudeh bacut. Peunan, neugisa bak neuheun keudeh bacut, neujak peugah neuheun keudeh, aneuk miet ramé. Singoh susah droeneuh ikheun nyan. Ikheun nyan teupeue nyoe, peue kujak peugah nyoe, kumeuduek keu raja di Aceh. Pakon Soeharto lhèe ribèe maté, lhèe ribèe batèe bak jarak, jih iduek keu raja Aceh. Hana meusangkot sapeue ngon ureueng Aceh. Ikheun duek keu ureueng Aceh. Basa Aceh ka mulai kumeurunoe bacut-bacut. Pakon hanjeuet kujeuet keu raja Aceh, kumeuyak duek keu raja Aceh, teungoh hanjeuet tinggai ikheun. Trok nyang peue nyang ikheun nyan. Trok peue nyang ikheun. Iji. Nyan dikeue Mustafa Singapura peugah haba. Watèe bantok lôn keunan dilayan mujin, watèe malam jak teuntreuk peugah haba. Grah JMI, hai jiteupeue lôn di gampông na lôn peubuet bacut-bacut. Nyang keu jih peutimang. Tapi bak tujuan droe mandum meuthèe. Nyang keu jeuet nyan ka neubeulahé lé po teuh. Toh nyang pancuri, toh nyang peuleumah rot, toh nyang peuna nyang buka pintoe. Hai trok bak dalam rumoh nyan na diatô nyan ureueng buka pintoe dalam rumoh. Pancuri tinggai jak mantong. Trok bak ureueng boh ie, boh ubat lam ie nyang ka teungeut ureueng masa bak rumoh na nyan. Jadi nyan hana payah taseumiké, teuma nyang taseumiké geutanyoe sabe beuramé ngon beudi mutôh nyang taseumiké. Peue nyang peunteng peunan roh ureueng Aceh, woe bak that, ureueng Aceh teumiké bak pikeran indatu ih. Bèk duek lam peureudèe meuria teuh ka peugah haba ngon aneuk ka basa Indon. Meunan cit peue nyang geupeugah bu, peue nyang ka geukeubah bu indatu teuh gadôh. Tapi ka lôn peugah, kali nyang kali ka lôn peugah sabe. Nyoe lam deh, lam peunan, lam na gadôh hanyot ka. Bèk lé tapikira bak ureueng hana ileumèe. Nyang ureueng hana ileumèe lam meuseujid ateueh mimbar. Lam basa Aceh. Keu mandum jamaah seumeujid, keu mandum jamaah Jumaat nyang dipeumuliakan, nyang dipeumuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Man tabayang keudroe lam basa Aceh. Lam basa Aceh, meunyoe ka ikheun di sawa. Tu lam basa Aceh na di, na neung, na miyueb, na watèe. Nyan ureueng nyang meuileumèe. Bèk takheun ureueng nyang hana meuileumèe. Oh, nan hanyot ka. Kan hanyot peue-peue. Nyan ureueng nyan ka gadôh ingat. Meunan cit bak dakwah-dakwah tadeungoe. Asai ka geupeugah haba Rasulullah ngon Nabi Muhammad, Rasulullah ngon po teuh, hana jeuet geuh nyan basa Aceh, musti basa Indon. Meunyoe peugah haba sidroe gubernur ngon menteri, cit hana jeuet basa Aceh, ka basa Indon. Meunan cit neupeugah haba sidroe ulama Allah nyan. Ngon sidroe peunjabat, cit ka hana jeuet lé basa Aceh, ka basa ngon Indon. Jadi, seolah-olah deuh that basa Aceh nyan tapeugah basa nyang hina that nan. Ka. Nyan lam ateueh mimbar meuseujid. Kureueng-kureueng tateugor. Nyan saboh peujuangan cit meuwoe-puwoe martabat droe teuh. Nyan bèk lôn peugah tingkat glak, tingkat hana teupeue sapeue. Nyoe tingkat ék ateueh mimbar. Ék na nyan ka, na ureueng-ureueng muda inoe dum. Ileumèe na, dumpeue na. Tapi hanyot nyan. Terima kasih, Gurèe. Cukup beutôi dan peugah lagèe nyan. Ék Medan woe keunoe ka jeuet lé basa Aceh. Hai di Medan hana, di Medan hana peukara, di gampông lôn, lôn peugah di gampông lôn. Keunan keudè lhèe boh pintoe lé sinan. Nyang duek likot keudè nyan ka hana jeuet lé basa Aceh. Ka lôn peugah nyang phon that ilèe, peunan saboh-saboh bansa keu meugadôh, keu meuhanyot, gadôh phon budaya. Budaya jih peue nyang ka neuatô lé indatu geutanyoe, reusam, adat, segala macam nyan budaya kheun. Adat bak Pon Ruhom, huköm bak Syiah Kuala, reusam kanun bak Putroe Prang, adat ban bak blang bak Bintara. Urusan keureuja keu adeb, keureuja maté, segala macam nyan ka cukup rapi neuatô lé Po teuh. Nyan teuma jinoe ata nyan ka tapeugadôh mandum. Miseujih khanduri mulod nyan, khanduri geupeuphon lé Rasulullah jameun geukheun. Nyan peunan manyak mantong ka geumeuka, oi, udeb kah meudoa ku tia, ku khanduri mulod teuma. Nyan peunan ka geusiab, tina leubeh péng bacut ka geublong keumamah meudoa krek. Meuatoe pih geublong keu turée buka keumamah. Meunan cit nyan keu péng keu udeue awak ka geusiab teupeu. Jinoe nyan meuhana urab hana sah khanduri mulod. Meuhana urab. Jadi mandum gadôh hanyot ata nyan. Teuma nyang keu ata nyan kon neutreuk tayue meuria-ria. Ateueh ureueng hana mampu tayue, peue tayue meuria. Tapi beutateupeue kata, nyan beugadôh adat, beukheun beugadôh peunan, beugadôh budaya. Man peue lom ka gadôh basa, meunyo ka gadôh basa nyan hana lé ureueng bansa nyan meuteupeue. Ka nyoe. Inoe bangga meunyo ka meututoe basa gob nyan ka saboh bangga. Jadi basa droe ka jeuet keu basa nyang paleng hina basa droe. Nyan lam keudè ibatèe nyang na sidroe dua nyang hana jeuet lé basa Aceh lôn kalon lah. Nyan keudè ho binéh, bak binéh laôt ho. Lam gampông asèe-asèe. Nyan dikheun peutamong budaya gob. Peue lam jinoe miseujih nyan 24 jeuem na meuit, ata po teupeugah hantom ikalai. Kalon jak dah manusia peugah, di glib nyan 24 jeuem nyan. Peue nyang peugah manusia nyan nyang deuh eu. Meunyo jameun di tanyoe teurimong aneuk tapeuleumah, jih buleuen ka kalon keuban peungeuh nyang tapeuneugat po teuh. Jih mata uroe, jih kayèe angén diyok-yok ôn kayèe. Han mandum ata po teupeugah tapeudeuh. Jinoe hana. Teuh watèe ka iklik aneuk manyak cok HP nyan. Teungab tapa-tapa. Lheueh peuleumah lam peunan mawa ngon cuma deungon macam-macam. Dah lheueh aneuk miet teungab tapa-tapa. Nyang keujeuet Jai ka inoe lam gampông, lam gampông nyan ka lagèe nyan. Di gob cit lagèe nyan. Cit lagèe nyan. Di peunan ijih na bantuan Iblih. Ente watèe lheueh dipeuleumah pilom peurunoe lagèe nyan, lheueh nyan dikirém ubat. Jadi, peukara péng nyan lôn jaweueb bacut teuk cit. Nyang meutateupeue, péng bantuan nyan nyang yub nanggroe meutateupeue. Tateupeue-teupeue nyan watèe di peunan, dipeugah keu lamiet Cina teungoh sinan. Dipeubloe nanggroe nyan keu Cina, dipeubloe nanggroe nyan keu Cina. Jadi, nyan idop na ka icok péng nyan tu, nyan yub nanggroe meutateupeue nyan. Yub nanggroe mandum. Teuma mi hana tameuglah inoe, tameuglah singoh ngon Cina. Teuma mi keu hakikat nanggroe nyan cit hana dia takira. Hana hat trek ai beudôh nanggroe peue na nyang meuuntông. Nyang na meurugoe keu, nyang na kaya nyan keu di Jakarta na 20 droe nyan. Itu harto mantong imak 30 thôn leubeh jih bagi ban peunoh mom. Teuma nyan hana pahai ai dah ka geutanyoe pike, geutanyoe tapike tapeuglah droe teuh bak beulunggu nyan. Bak beulunggu keulat iman. Nyan nyang bagi-bagi péng nyan bèk takira pre péng nyan, nyang nanggroe pulo nyan. Kon pre meunan-meunan nyan. Nyan mungken nyan saboh jalan tol mantong di Banda Aceh u Padang Tiji nyan ka sép u nanggroe bayeue.